Hai, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, ia angni Meramik Samajik TV-ona. Indakenbana da·alde Robibar sal, da·al jean saksa RI-oni ong·achimo. Ua jasa ba jagnirangna saaniko man·ahana, ua dingtang dingtang samrangko ba dingtang dingtang kobirajrangkoba jakkalahanamo. Je bina ra·e on·giparangara biko ban watana maiba dakana henten agananiko man·ana. Ia indakgipa kattarangko man·ani gimin biade kenjagokeming je agangipa ojarangnikoba jakkalahachimna, indakoba uarangara namatna gita man·janamo. Uni ja·mano bia angona re·baraha, angona re·baenbana anga biko dangdike on·ataha. Dangdike on·atani gisepo biara ka·sinaniko man·angjama. Mija skangan angona re·barahamo, mija skango anga tariataha aro da·ode gnigipasa ong·aha, gnigipa re·baani gisepo anga biko taritaiahamo. Indakenbana bia sagipa nokgipa manchaba an·tangko maidake aganachim uarangko agananggen, na·simangba knana gita aro nikna gita man·aigene. Na·simang video-ko a·bachengoni bon·e nipaibo. Jean sagipani ku·rangnikoba na·simang knana gita man·aigen. Indakenbana ripengrang, na·simang video-ko namnikpagenchimode like aro share, subscribe iako pangnaba gualchimotpanabe ine nisoenggipa sakantikon mol·molatna gita kusi ong·a. Hai da·ode joljol video-ko niangskana. Komiangaha konba. Komiangaha da. Ka·sinangaha. Chinba da·si gitok ja konba. Ja, komiangaha da. Komiangahamo? Ka·sinangaha. Da·side brikatan man·jan dakpile sa·dika. Komiangaha, komiangaha da·ode. Komiangaha. Sangjawe. Sangjawe. Natai. Nokatai. Kebatsrangbo. Jajrenggipa tom·e donggipa gimikan da·ode salangba gnang. Nang·ni siksak tingtingna an·chide pesal ong·anggnok aro. Ring·atode rim·jaba? Aha, rim·jada. Angni ka·sara ma·a-pa aro pilak ripengska aro jongada noabirang. Anga jasa jagniarang ong·pilengaha. Indita sanoba namja, bang·a doktorrang, bang·a ojarangchi, aro bang·a sangiparangchi anga sana bananiko daka. Aro mitamrang angko agana, na·ade ka·sropo an·chi tom·a donga. Maiba an·chisa uano duk man·eming an·chi tom·eming bingbrangna man·ja. Aro saobarang agana bisi biri ban wata ineming agana. Ine dingtang dingtang ka·mik kenate kenatanirangko daka indiba sano banoba namja. Ine a·sel anga adaona re·bara. Mija Robibar re·anggipa salangon anga re·baeming attamo tarianga. Mo adamo? Tarianga unon anga dingtanganiko man·a. Rang·sina gimikan man·a. Ka·sropo ia an·chi stroke ong·emingna. An·chi stroke ba mo? An·chi stroke. An·chi stroke ong·eming anga ia salchetemingna rang·sinarang pri ong·e man·ja. Ka·tilikrang til·eke til·eke dake ta·raka. Uni gimin anga pilak angni ma·a-pa, ripengska jongada noabirangna agana. Mitam sangipa bangiparang kenjagokate mande skana ba ban watana ba maiba dakana ine kenjagokate sananirangko daka. Indakgiparangna mikrakchina simsakchina anga aganata. Ia adaona re·baon anga changsa angko malis ka·aton ba sariaton. Angni be·en namen dingtangna man·a. Ian Nokgipani ka·sachi angna bilongen Nokgipasa angko ia adaona dakchakaniko on·aha. Adani through Nokgipa Isolni ka·sachi angan angni be·en bimang indakpile an·srengna man·a. Da·al Robibar salba Robibar sal. Ia adaona re·bae. Mija skang ang mai sal re·bachim ada? Robibar ma Sonibar re·ba. Oh, Sonibar, Sonibar attamo re·ba. Unon angni be·en bimang srang dake dingtangna man·a. Ia pilak angni stroke ong·giparang, an·chi ten·kanggiparang gimikan dingtanga. Uni gimin anga ripengska pilak angni ma·a-pa jong-ada no-abirangna agana. Na·simang indake kenjako gate sangipa bangiparangna mikkangchi mikrake simsake sanpachina banpachina ia adaona re·babo adani channel-ona uan Samachik, Miramik Samachik TV ine donamo ada. Unona re·baibo, uno contact ka·aibo. Ine phone number-rang gimikan donga, adani phone number-rang gimikan donga, channel-o subscribe maiba, maibabo, like ka·bo, share ka·bo, comment ka·bo. Mitela sakantikon. Bye bye.